Okushaba oku kuhairwe Rev. Father Deusdedit Twesigomwe obaire ojwekiire Archbishop Lambert Bainomugisha aha mukoro gw'okutungisa konforomansiyo abaronde ogubaire omuri Nyakitunda omuri Isingiro ey'amashuuma kandi aha mukoro ogu abazaire bashabirwe kuteeka abaana baabo omu mashomero hatari mu diini honka. Nitwetaaga abapooriisi, nitwetaaga abashomesa, nitwetaaga mbwenu buri mwoga gwona tokubaasa kugutunga waaba otashomire. Mushome, mube ekyererezi ky'abandi ahabw'okuba waashanga hati ahu ori, oriyo noobaasa kweshomera nka Baibuli. Hati waayongyeraho, abantu nibakuba bakwinemu obu, nibaba bakwinemu mbwenu ekiteekateeko kihango munonga ky'okugira ngu haine eky'okubaasa kwongyera aha mituurire yaabo. Tamu amaani. Omu kushoma oku, okushoma nibagira ngu tokufeerwa. Woshomeise omwana waawe tokufeerwa. N'ahabwekyo abazaire abari aha, kandi obumwe nikinshasha munonga kushanga buri mugambi arikugamba aha muzindaaro na advisinga ngu mutware abaana aha mashomero kwonka obwo hariyo omuzaire arikugira ngu nangye tinkamutwarayo, nangye tinkamutwarayo. Abantu nibashaba tweteere aha mitima, abaana aba tubigurire tubigurire future. Kishangirwe ngu abazaire baingi nibekwatsa obutagira sente z'okushashura ebishare by'eishomero kwonka eki nikibaasa kworoba Habaho enkwatanisa na n'abakuru b'amashomero okureeba oku baraashashure abaana babaase kwega. Fees nikakari kakye munonga. Nka gavumenti twine program yokugira ngu twete obwegyese bwa busha kwonka butakaizire niiwe nk'omuzaire gya tekamu ka effort. Nitumanya obwire obundi school fees nizibaasa kuguma oshange obumwe byagira nkoku byateganisa kwonka wagyenda ahishomero okagamba na headmaster, ba headmaster beitu n'abantu nkaimwe nibakyenga embeera yeitu y'aha kyaro mbwenu nooba otiinemu. Kwonka waija okagamba nawe okamushoboorora, omwana naabaasa kuza aha ishomero naayega, meanwhile orikweta ka school fees. Abazaire bongyeire baahigwa okufayo munonga okutebeekanisiza abaana omu kureetaho entaasya y'omu maka okwenda ngu haagira ekyabaho famire yehwere. Kwonka reeba ngu osanga baho na reeba nosanga amara hariya akaba oshanga aine emitwaro nka ikumi omu hoteeri baza bakakureetera bakareetaho orunyanya rushazire kubi nari akatunguru kamwe kwonka oshashure emitwaro engahi? Ikumi. Kwonka aho obu orikugira obwato owaaba otaine eky'okuhungira ekyona. Tiwagira nkoko, tiwagira kame, toine mbuzi, toine nkoko, omugyenyi naakutaayaayira esaana waatuka omu maisho. Naakukwata omu maisho okaba otaineho obume nka bubiri okamubagiraho. Abaana abatungire konforomansiyo bahabwirwe okufayo kukozesa entaranta zaabo ahabw'okuba zibaasa kubahwera okwebaisaho. Mwaza kukura, mwaza kukagata, muze omu kigombe ky'abaikiriza. Reero ebiconco byanyu ebyo ebi muraatungye omuri Mutima Orikwera, mugyende mubikozese ahabw'okutunguura ekigombe ky'abaikiriza. Yaaba arikushoma nk'amashomo aga, yaaba n'okuza aha rukiiko mwaba mwakuzire, yaaba n'okugira ngu muze omu bigombe by'obutumwa nk'ebi eby'abanyangabo, abazaveeri, aba YCS harimu ebigombe eby'abaana. Waaba ori omu ishomero okashanga noobaasa kwebembera abandi omu by'okuramya, bakakweta liturgy minister, hati oriyo noohikiiriza omwoga. Ababungirwe baashabwa okuhamira omu kibiina ky'abaikiriza kandi bafeyo kuheereza abantu boona barikukuratira emikorere ya Yesu Kristo. Twaza kutunga esakaramente erya konfirmansiyo, nitushaba ngu Mukama Ruhanga ogwe kubaijura amaani ga Mutima Orikwera, Mugume muri engingo zihuriire omu kigombe ky'abaikiriza. Haza Mutima Orikwera abeebembere. Abaana abarikuhika 101 nibo batungire konforomansiyo. Gashakwa Gerald ahimbisiibwe ahabwa Tayari West omuri Isingiro.